Itangazo rivuye mu bushikiranganji bw'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije. Ikiyaga ca Tanganyika gifitiye akamaro kanini ibihugu bigikikije muri rusangi n'Uburundi ku vy'umwihariko. Mu ntumbero yo gutunganya neza ubwo butunzi budasanzwe bw'igihugu, leta y'Uburundi yarashizeho ibwirizwa rigenga amazi n'ayandi mategeko mperekeza yaryo. Nkako mu ngingo yaryo ya 5 irerekana neza ko ku nkengera z'ikiyaga ca Tanganyika gushika ku metero 150 ari amatungo ya leta agizwe n'amazi kandi akoreshwa ku neza ya bose. Muri iryo bwirizwa nyene ry'amazi, mu ngingo zaryo za 10 n'110 zirerekana neza ko itongo rya leta rigizwe n'amazi rikongera rigatunganwa ku neza ya bose, ko kizira kurigurisha, kurihindurira akaranga karyo, ritigera riba iry'umuntu umwe, kandi ata muntu n'umwe afise uburenganzira bwo kurihindurira uwo leta yaritije itamuhaye uruhusha. Kubera izo mvo zose, ubushikiranganji bw'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije bwashaka kumenyesha abenegihugu bose ibi bikurikira. Ingingo ya mbere: kirazira kikaziririzwa kugura canke kugurisha amatongo ya leta agizwe n'amazi akoreshwa ku neza ya bose ari ku nkengera z'ikiyaga Tanganyika. Ingingo ya kabiri: ibikorwa vyose bitunganywa atamusha canke bidakurikije amategeko, na cane cane vy'inyubako bibera mu matongo ya leta agizwe n'amazi atunganywa ku neza ya bose, birahagaritswe mu kurindira umugwi w'abahinga uzojaho uzotanga intumbero yo gutunganya neza atacirengagijwe inkengera z'ikiyaga Tanganyika, bafatiye ku bijanye n'ibidukikije, ku by'ubutunzi n'ivya ba mukerarugendo. Mu kurindira ico gikorwa c'abo bahinga, impusha zose zahora zitangwa ku bikorwa vyahora bikorerwa muri ako karere zibaye zirahagarikwa. Ingingo ya gatatu: umuntu wese yashize uruzitiro mu matongo ya leta agizwe n'amazi atunganywa ku neza ya bose mu nkengera z'ikiyaga Tanganyika asabwe gukuraho urwo ruzitiro akoresheje uburyo bwiwe mu kiringo kitarenze ukwezi kumwe gusa, kugira ngo ntahave asanga yaguye mu bihano bitegekanijwe n'amategeko. Ubushikiranganji bw'uburimyi n'ubworozi n'ibidukikije buboneyeho akaryo ko gusaba abajejwe intwaro n'umutekano ko babushigikira muri ico gikorwa co guhagarika ivyo bikorwa biriko bikorwa bitisunzwe amategeko, ata kindi bigamije atari uguhungabanya ibidukikije n'ibinyabuzima vyo mu kiyaga ca Tanganyika. Ako ni akamo mutewe n'ubushikiranganji bw'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije.